Tere tulemast järjekordsele Ettsepp Flora online-treeningule. Nagu ikka, minu nimi on Silver ja minu koos siin täna on Kaspar. Näitame ette ühe mõnusa jalgpallilisest tegevusest lähtuva jõutreeningu. Ja tänase treeningu selline eesmärk on teile tutvustada niisuguseid lihtsaid ajatleminud harjutusi ja võib-olla näidata nendest selliseid huvitavamaid versioone, mida saate ise järgi proovida. Jah, trenniks läheb siis vaja, nagu ikka palli või mõelda muud palli asendavad eset, näiteks kokku keeratud sokipaari ja treeningmatti. Kõike harjutusi saab teha üksi, aga kui sul on ka treeningpartner, siis muidugi tehke koos. Treening meil koosleb nii nagu ikka ettevalmistavatest või sissejuhatavatest harjutustest, siis me lähme enda jõu osa või peamiste harjutuste juurde ja lõppu väike väljakutse sulle, mida sa saad jälle ise harjutada, proovida ja kui meid kuskil näed, siis meile ette näidata. Hakkame pihta. Esimene harjutus on juba tuttav paarist treenist, aga teeme nüüd seda üksinda reaktsioonimäng, aga nüüd sa võistled ainult ise endaga. Pane see ese, mis sul on, enda ette maha ja astu sellest natuke taha poole. Pane jalad koha peal käima ja mina hakkan sulle ütlema erinevaid keheosasid, näiteks põlved, puusad, õlad, hüppeliigesed, mis iganes koha ma ütlen, pea ja kui ma ütlen pall, siis sinu üles on võime kiiresti pall kätte saada. Vaata, kui kiiresti suudad reageerida sellele käskusele. Nii. Mina alustan siis ütlemisega, Kaspar näitab meile ette. Pane valmis, jalad käima, ja põlvist all, põlved, puusad, õlad, pea, hüppeliigesed, kannad, põlved, puusad, õlad, puusad, põlved, pall. Väga hea. Nii, nüüd on minu valmis kõrtuda. Teeme natukene raskemaks. Ära vaata palli enne, siis kui pall tuleb, siis võtta pall. Hoia kohe pilk üleval, proovi puudutada enne kehaosasi. Hoia pilk siis otse ees. Pilk. Ja kui ma võtta pall, siis leia kiiresti silmadega ja kätega pall üles, siis enne kätte. Ja läksime. Pall. Pea. Kõlad. Pea. Kõlad. Pall. Pall. See. Liikuta vätsi pealt, teeme korra veel. Nii. Ja jälle. Kaspar võtab siis aseri sisse. Samamoodi. Hoia siis pilk üleval. Vaata, mis väljaku toimub. Saad vätsi peal tegevust jälgima. Ja pane jalad käima. Ja. Põllist all. Nii. Põlved. Õla. Põlved. Õla. Põlved. Õla. Tõrme liigese. Põlved. Õla. Puusad, võib ligi, põlved, õlad, põlved, pall. Aga tuli Kaspar, said palli kätte. Lähme järgmise harjutuse juurde. Natukene rahulikum. Võtta see sama pall. Ja hoia jala. Eesmärk on hoida kogu aeg jalad maas ja natukene harksel. Nüüd keera siis ennast ühele poole. Kaspar aitab ette ja proovi pall. Visata enda jalga vahelt läbi. Ehk siis pallid üleval, keerad ja proovid palli jalga vahelt läbi visata. Ja eesmärk on hoida jalgu kogu aeg paiga. Jalad toob palli ja pea kohal. Alustad. Eriti osav oled, kui suudad täist valat kogu aeg maas hoida. Proovi veel teha, 4 korda. Väga tubli. Lähme järgmise harjutuse juurde. Näitame seda Kasperiga ette. See on siis põlve
tõstme, põrvega sõtsimise ja püüdmise harjutus korraga. Ehk siis sul on pall ees ja nüüd su ülesanne lüüa palli ülesse ja uuesti pall kinni püüda. Põrvega ülesse. Proovi korra läbi teha seda. Ehk siis iga kord enne järgmist põlve puudet pead sa palli kinni püüdma. Proovi natuke kiiremaks saada tempot, vaata kui kiiresti saad. Proovi veel korra. Nii, aga seda teeme me nüüd 100 peale. Silver näitab ette. Võtame 20 sekundit, pane ennast valmis, kui ma ütlen läks, siis alustame ja nii kaua kuni ma ütlen, et lõpeta ära. Ja loe ma kordusi. Ja loe siis, kui palju sa iga ütleme põlve lõpeks. Ja punkt. Ma loen ka. Tähelepanu, valmis olla, läks! Proovi hästi kiire olla, kontrolli. 10 sekundit. Üks. Ja stop. Näin. 22 tükkisem ja loodan, et sa teid kodus rohkem. Teeme vana meesse. Aga seekord teeme kasvarihtsus. Nii. Puhu ka mõtle võrra läbi, et saad jooksta. Ehk siis enne, kui esimene jalg maha läheb, kui teine jalg läheb õhku. Proovi kiiremaks saada tempot. Vaata, kui jääks teid kuigi. Kui kiireks sul on teha lõpuks. Nii, tähelepanu. Valmis olla. Ja läksime. Kolm, kaks, üks ja aeg. Mul tuli kindlasti rohkem kui Silverile. Ma lugema üldse ei hakanud. Ma teadsin, et alustada. Ma teadsin, et ma jõuan selle harjutuses rohkem. Nii, pane korra see pall või palli asendaja maha ja loo enda käed ette. Nüüd üks käsi liigub ühes suunas, teine käsi teies suunas ringi. Saavad ees kokku ja nüüd mõlemad käed liiguvad vastupidises suunas. Üks käsi liigub vaad ühtepidi, teine käsi teistpidi. Ja tee nii suur ring, kui suudad. Ja korra teeme esimese poole veel, muuda veel suunda. Ja muuda suunda üks kord veel. Nii, väga hea. Sissejuhatav osa lõpetame jällegi väikse koordinatsiooni harjutusega, kus õpime käte ja jalgade tööd eraldi. Ehk siis, hakka koos minuga tegema. Võtta selline sihuke mõnus sammumine sisse, käed pane ka tööle. Nii. Nüüd proovi teha jalgadega nii palju samme, hästi tihedalt samme, kui suudad ja kätega aeglaselt. Eks jalad liigub kiiresti, käed aeglaselt. Proovi. Ja rahulikult jälle. Nii, nüüd teeme vastupidide. Käed kiiresti ja jalad aeglaselt. Ja pane käima. Ja, jalad liigud aeglasti, käed kiiresti kui saavad. Proovi kontrollida enne keha, kui sa... Ja aeg! Teeme mõlemad töö korra veel. Kastor võib juhendada seda. Paneme alguses. Käed käivad sama aeglaselt edasi. Jalad hakkavad hästi kiiresti käima. Nii kiiresti kui saavad. Kontrolli, kontrolli, et ei oleks juhtlikus. Ja väga hea. Korra jälle me jõuka selline mõnus sammumine sisse. Ja nüüd vastupidi käed pane hästi kiiresti käima ja jalad käivad hästi aega. Väga hea. Nii, tubli. Läheme siis nende baas harjutuste juurde. Täna on meil siis 6 sellist põhilist harjutust või väga levinud harjutust, mille siis omandamine on väga kasulik. Esimene harjutus on
kükk, Mattias Vetter ja kõige tavalik kükk. Ehk siis, kuidas käed panen? Panen käed puusa või panen käed ette. See on su enda vaba valik. Aga mulle meeldib, ma teen esimese vaadalt niimoodi käed ees. Ehk siis, õlgade laiune hark seis ja kükid nii sügavale kui saad. Põhimõttest ta jalgu, istu taha ja tõuse üles selle tagasi. Käed pane siis üpris laialt. Nii et see on mugav oleks, proovime minna, et kükida nii sügavale kui saad. Kas see peast aja peale või? Jah, kui sa said selle nüüd kätte, siis võtame jälle 20 sekundit ja proovi teha nii palju neid kükke kui saad. Valmis, läks! Ära unusta siis jälgimist neid puhte, et kõverda rohkem põlves. Ja mine nii sügavale kui saad, istu taha. 5 sekundit teel, viimased kükid ja puhka. Teine harjutus on kätte kõverdus. Täitab meil kasvar. Ja teeme kõige tavalisemat kätte kõverdus. Lihtsam versioon põlved maas, raskem versioon põlved õhus. Me teeme korduste peale. Kasvar võtke need diagonaalides keeratud, siis näha. Mida siin kättekõverdusel ma jälgima peaksin, kui ma neid tegema hakkan, mille peale mõtlema? Kättekõverdusel on esiteks pane ennast paika teha, ehk siis käed on õlgade alla otsa. Pane nad sellise õlgetaiuse vahega, seda väga laialt viia, täitsa kokku viid. Ja samamoodi lase enda puusa natuke alla. Kui sul on puus üleval, siis on kättekõverdus väga lihtne. Tuled siia alla poole, läheb raskemaks. Kehe raskus läheb rohkem kätte peale. See on tegelikult. Siis peal kesikõverduma, jah? Ja kättekõverdus on kättekõverdus. Nii kasvaid mette seda. Paar kordust. Väga hea. Ja kui sa oled valmis, siis tee sinu enda vaba valik. Tee 8-12 kättekõverdus. Ise valid endale, mis sulle praegu tundub jõukohane ja hakka tegema. Ja suru ennast alati lõpuni sirgeks, et lihased saab või siis liigutus toimuks täis ulatuses, täis amplituudis. Peab, et võid isegi ninaga vastu maad minna. Siis on kindel, et oled teinud suures liikumusulatus. Tehtud kas põne? Jah. Nii. Lähme siis kükki teise harjutuse juurde. Sumo kükk. Ette seda. Nagu sumo mõni, siis kui nad alustavad. Nagu Baruto, jah? Paneme käed. Liigud kätega, kõud vastu maad minna. Ja siis jalad on veidi laiemalt, pane natukene laiemalt. Ja pane käed enda ette sirgelt maa poole vaatama. Proovi maad siis puudutada, et sa vähemalt läheksid. Istuksid nii alla, sa saaksid kätega maa minna kätega proovida, kus sul tuleb välja. Teeme seda jälle aja peale. Teine 20 sekundit. Kui peab väsima, siis puhka. Tee, jälle kohed valmis. Ja läksime. Vali endale sobiv tempo. Ja sul on peab aega teha. 10 sekundit. Ja puhka. Ajalt teeme nüüd harjutuses variatsioon. Ehk siis veidi muudetud kuju, siis see tarnane harjutus. Eks see muudetud osa oli selles, et jalad läksid tairmaks ja puusas toimus tegelikult natuke vähem liikumist ja põlvest selle või rohkem liikumist.
Lähme edasi kategooria teise versiooni juurde, mis on siis käed üles kategoorias. Kaspar demonstreerib meile seda. Algasend on täpselt sama, mis muidu, aga nüüd, kui sa alla lähed, siis sa lased ennast täiesti maha, rinna maha ja rõstad korra käed maast lahti, nii üles kui saad ja uuesti maha ja sulud ennast sirgest tagasi. Ehk siis lisandub see, et kui alla lähed, siis tõmbad korra käed maast lahti ja sulud ennast üles. Teeme seda jälle. Saad rohkem teha vastuvad või oli kordustavad sama. Ma arvan, et see oli hea, et kui see sinu vastu tundub lihtne, siis saad jalgade peal teha. Ja kui liiga lihtne, siis tõmbad maast üles. Okei, 8-12 lükki. Võid tegema. Korravad ennast täiesti lõdastastusel all ja siis tõmbad käed ülesse ja surud ennast uuesti nii käed täiesti sirgeks välja. See lisa liigutus nüüd, variatsioon ehk siis muutus oli see, et sa tood korra käed ülesse ja sellega sa suuretad siis liikumust õlaliigetest, liikus ulatust, mida see harjutus nõuab õlaliigetest suuretada. Hästi, kas anname väikse kukkuse või läheme vaidada? Ma arvan, et vist lähme oma jalaharjutusega edasi. Natukene seda selgitame iga osa saati kohata. Tõmba enda jaoks hinge ja räägime kolmanda variatsiooni lükki siis maha. Teeme siis kükki ühel jalal. Kui sa ühel jalasest põlvest hakkad kõvetama ennast, siis tood teine jalg ette ja paned teist jalga nii palju vastu maad, kui sul vaja, et sa saaksid siis ühe jala ja natuke teise jala abiga kükki minna ja saad uuesti sirgeks. Et leia enda jaoks täpselt see, kui valmistus teise ajaga laitab. Ja, kükki jälle taha, et istuksid nagu tooli peale, aga sees olev jalg aitab sul natuke raskust maha võtta. Ja lähed nii sügavale jälle, kui sa saad. Ja palju me teeme seda? Teeme 6 ja 6. 6 tükki võna või elame, jah? Mine sügavale, kui saad, nii alla, kui saad. Ja aita teise jala ennast üles. Kasutades teist jalga siis võimalikult vähe. Treenime seda ühte jalga siis tugev. Kui siis teed ühe jala ära, hakkad teist tegema, siis sa saad mõelda selle peale, et kas see üks jalg on tugev kui mõte teine, ühe jala on juba rohkem kui teise. Saad selle peale mõelda. Ehk siis kui üks jalg ühe jalaga jõuad rohkem teha, siis teine kord võib-olla kui teed ühe jalaga harjutusi, saad alustada selle jalaga, mille ei ole üks vähem ja aidata siis seda jalga rohkem teisele jääb. Mina olen tehtud. Päris raske harjutus oli, jah. Aga ise saad, et tal teha kergemas, kui sa nii alla ei kõki. Ja viimane kättekõverdus on lapistiku kätte kõverdus, ehk siis kujuta ette, et sinu ühe käe all on numbril laud, ehk siis 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ja sul on vaja nüüd kõikide nende numbril laua peal olevate klappide peal kätte kõverdus äratama. Ehk siis mina alustan siit, käsi on number 1 peal, kätte kõverdus, käsi läheb number 2 peale, kätte kõverdus, 3 peale, kätte kõverdus, 4, 5, 6, 7, 8 ja 9. Ehk siis 9 kätte kõverdus niimoodi, et üks käsi kohe kuudab asendit ja siis 9 puhkud korra ja 9 kätte kõverdus niimoodi, et teine käsi muudab asendit. Hakka pihta, kokku tuleb 18 kätte kõverdust. Vahepeal võid puhata ka, et ei pea kõike järjest tegema.
iga number natukene muudab ühe käe asukohta. Selline variatsioon on väga hea. Kõik liikumised ei ole alati monotoonsed, eriti just jalgpalli mõttes, et seal tekib erinevaid olukordi ja erinevaid liigutusmustreid väga-väga palju. Et keha oleks selle jaoks valmis, me peamegi ka läbi jõutreeningit pakkume kehale siis väljakutset või variatsiooni. Et mängus oleks lihtsam kohaleda. Kui sul on treeningpartner ka, siis pärast, kui mõni teine peal saab proovida seda mängu, kus üks treeningpartner ütleb sulle numbri, siis sina pead käe sinna paneme, seal käe tegevad seda tegema. Jah, saab väga hästi teha sõbraga koos seda harjutust. Väga hea! See on siis esimene, esimest kaks harjutust on meil tehtud, kükk ja käe tegevadus. Järgmised kaks harjutust on meil siis puusa tõste ja istesse tõus. Alustame äkki puusa tõstega. Vahval demonstreerib meile seda. Esimene puusa tõste on niimoodi, et mõlemad jalad maas. Ja ehk siis kõveda mõlemad jalad enda ette põlvedes. Hoia selg maas ja nüüd tõstad siis puusa liigesest ennast sirgeks suur. Ehk siis sama asetsul põhjus põlved kõverdus ja pead ennast puusas sirgeks suurama. Nii nagu kasvab praegu näinud. Hästi, teeme seda kordust peale. Ehk siis teeme 20 kordust, jah? Kuni siin. 20 kordust tahab kasvada teha, teeme 20 kordust. Väga hea. Eesmärk on siis võimalikult palju puusast just seda liigutust teha. Ja suruda ennast nii üles, kui saad ja lasta korra täiesti alla ära. Peaksid tunnema siin tuhala lihastes tööd või väsimust. Okei, hakkab eesid juba lõppema see. Teine osa sellest harjutusest on istesse tõus. See on kasvanud, see on käe. Ja see istesse tõusu siis mõte, hoia käed maas ja proovi käsi libistada nii kaugele endalt, kui sa saad. Proovi tõsta ennast kuskine üles, rutti ennast kokku ja libista käed nii palju kannas suures, kui tunnast kui saad. Teeme 10 korda veel. Palju kohtu tegema peaks kordusi? Kordusi võiks teha. Ütleme nii kaua, kuni sa tunned, et sa oled väsinud. Aga meie siin proovime teha kuskil 10-5 veel. Ja selliste harjutustega intensiivkus nii kõrge ei ole. Eriti kui me räägimegi sellest laiad leminud harjutustest, siis saad seda enneos raskmalt ja ütletud kordust arvu. See on üks kindel viis. Aga teised viisid, nagu me näitame teile, on teha seda harjutust variatsiooni läbi raskmalt. Hästi, ma tegin kokku isegi 15 tükki, aga 10 oli siis vähemalt eesmärk. Ja lähme siis puusa tõste teise variandi juurde. Ja selleks on siis ühe jala peal puusa tõste. Et nüüd me võtame lihtsalt raskuse põhimõtteliselt, et ühe jala peal on kaks korda suuremalt, sest et nüüd sa saab kasutada ainult ühte jalga, mille üles suruks. Kaspar demonstreerib seda, et teine jalg võiks olla enda ees sirge. Noh, ei pea täiesti sirge olema, aga eesmärk on, et see teine jalg ei ole siis maas. Nii, tee mõlema jalaga 8-12 jälle. Et ise valid
ja proovi ennast iga kord suruda täiesti sirgeks ära, et sa oled nagu põlv, puus ja õlg on kõik ühe joone peal. Ehk siis sinna jääb nii-öelda nurka sisse. See peaks olema oluliselt raskem kui kahe jala peal. Vastavad sinu enda tasemele, saad sa valida, kumba harjutus sa teed. Alustada võiks kahe jala peal ja siis nii-öelda progresseeruda, ehk siis edasi liikuda ühe jala peale, kui see harjutus liiga lihtsaks ja liikaks kaades sinu. Ja teeme kohe kõhulihase teise versiooni kohta siia, mis on siis diagonaalis. Ehk siis nüüd enne liikusime otse edasse. Ehk siis niimoodi, siis nüüd, mida on käedud maas, ja, siis nüüd liigub vastast põlve suunas. Ehk siis võlg liigub siia põlve poole. Jah, diagonaalis. Liigutan käe nii kaugele, minu üles siin harjutus on saada vähemalt peopesa enda põlvest üle liikuma. Ja teeme seda aja peale ikkagi. Jah, teeme seda aja peale ja teeme seda nii, et proovi alati näpud põlvest mööda saada. Okei, teeme 30 sekundit, läks. Liigutan ennast üles, kõverdan ennast kokku ja proovi põlved, vabandust, sõrmed saada siis. Võid sa panna käed kukla peale ja hoida oma pead üleval, kui sul kael ära väsi. Kui kaeli väsi ära, siis seda vajadust teha ei ole. Aga see on üks meetod, millega saad ennast aidata. Paned käed kukla taha ja hoiad oma pead üleval. Aga ära siis tõmba ennast kätega, vaid lihtsalt hoia käsi seal peal. Kaspar, kas te teete esindusmeeskonnas ka sellist harjutusi? Jah, me teeme neid kas siis enne treeningut, treeningus ettevalmistamise jaoks ja ka siis ütleme peale jalgpallitreeningu või jalgpallitreeningu ajaliselt. Et need harjutused on kindlasti professionaalse jalgpalluri treeningprogrammis sees. See aitab seda tema liigutusi ja jalgpallimängimist kindlasti täiustada. Siis jah, aga jällegi võib-olla FC Flora esindusmeeskond ei tee kuusadastelt ühe kahe jala peal, vaid teevad ühe jala peal. Aga kui sina ei ole seda nii kaua teinud, et kui seal on tehtud 10 aastat neid harjutusi ja sina võib-olla teed alles esimest kuud või esimest aastat isegi, siis kahe jala peal on kindlasti sinu jaoks juba piisav väljakutse. Et need samad põhiharjutused ei kasutatakse sisuliselt kõikide meeskondade juures ja lihtsalt erinevate versioonidena, nagu me teile näitame. Ja lähme siis kolmanda seeria juurde. Nüüd on kuusatõste jalad natuke eespool. Jällegi me muudame nurka, ehk siis põlved ei enne tuletud niimoodi. Nüüd sa viid jalad kannatud ettepoole ja nüüd on su põlvedest nurk ja kuusast hoopis teine. Teeme seda korduste peale. Vii oma jalad ette ära, võttes asend üle valmis ja tee 8-16 kordust. Vaata, kui palju sa jõuad teha. 8-16. Hakka pihta.
tehtud. Väga hea. Ja meil on jäänud veel viimane harjutus istesse tõusus. See harjutus on tuttav siis kõigile, kes on Randomly Like Challenge teinud. Siin on siis ülaliha kõverdus tõusunäämisega. Jalad on otse üleval. Ja proovi palliga oma arve kulutada. Teeme seda korduste peale. Teeme veel sellegi variatsiooni siia tiia korduse kulutab palli vastu varvaid ära, siis sa tood selle palli vastu maadule pea. Ja siis kulutab uuesti. Teeme 10 korda. Kui viid palli maha, siis annab see sulle hea indikaatori, et sa viid ka õlad maha ja pead uuesti jälle nullpunktist istesse tõusu tegema. Ülakeha tõstet kõhuli. Alustame väljastega. Teeme kõige tavalisema ette suunast väljastel. Näitan seda ette. Ehk siis käed hoida jälle puusast või siis ka liikuda nagu jooksuliigutus on, et kui üks põhjus tuleb ette, siis vastas käsi liigub ette. Ja vahetuma jalaga. Kes on meiega treenis niimoodi teinud, tema jääb seda tuttav harjutus. Aga kas teeme aja peale vastu peale või teeme korduste peale? Teeme selle aja peale 30 sekund. Ja läks. Ja samuti, kes on meiega teine teinud kaasa, see teab, et kui põll läheb siis allulevus asendis üle varvaste, et ei ole hullu, et kõik on okei. Samamoodi seda juhtub ka väljaku peale, kui sa jooksed, hüppad maandud. Tähtis, et keha oleks harjunud ja kohanenud erinevate mustritega, siis kus põll läheb üle varga, kus põll ei lähe üle varga. Läheb võib-olla natukene diagonaal. Tee 5 sekundit veel. Ja puhka. Tempoga saad jälle valida. Mida kiiremini teed, seda rohkem kootusti saad. Mida aeglikumalt teed, seda vähem sa siin väsitad ja saad ennast ise reguleerida. Et eesmärk ei ole ennast täiesti surnuks siin treenida või siis väga väsinud saada, vaid sõike mõnus liigutamine. Et läheme siis kõhuli ülakeha tõstete juurde. Selle pead sa minema mati peale kõhuli. Toa endale käed. Nõu siis, ma ei tea, politsei arreteeriksid. Võtab sulle käed üles. Hoiad käed niimoodi kurkselt enda kõrval. Ja nüüd on su eesmärk, siis jalad jäävad maha. Ja nüüd on su eesmärk tõsta enda rinnaks siis maast lahti. Vast ma aitan seda ette, jah. Ehk siis alustad niimoodi, et täitsa lõukud maas olla ja rinnaga täiesti maas. Ja nüüd tõmpad siis oma selja painutud taha. Ja saad siis rinnaku maasta. Teeme seda kordluste peale. Tee seda siis 10 kuni 14 kordust ise valid. Ja korra, kui üles tuled, võid ka hoida ennast seda asendis sekund kaks, siis sa saad sellise eriti kontrollitud liigutuse. See on nüüd vastupidine liigutus sellele istesse tõusule. Istesse tõusul me tulime siis kehaga ette, puusa suunas. Ja nüüd me liigume siis taha. Ehk siis ühel juhul me treenime kere siis eesmist osa ja teisel juhul tagumist osa, ehk siis selga. Vastupäeva juba kooduselt tehtud.
need harjutused on, ongi siis nagu me mitmed öelda, et oleme baast ära. Nende tehnika õppimine on väga hea, sellepärast, et mida vanemaks sa saad, seda rohkem neid harjutusi tegema hakatakse ja seda rohkem hakatakse neid siis lisaraskustega tegema. Et näiteks kükki puhul, kui me praegu tegime oma keha raskusega, siis Toora esitusmeeskonnas tehakse seda juba ka kankturjal. Ehk siis selleks, et sa saaksid kankturjalt seda edutalt teha, pead sa oskama püüda oma keha raskustega teha. Ja selleks me õppimegi siin tehnikat, et suudaksid seda liigutusmustrit juba võimalikult varakult õppida. Ja variatsioonide juures tähtis on see, et kui ma jõuan võib-olla 20 kordus kahelagedal teha, siis et enda jaoks seda raskemaks teha, et väga suur vahe on minna keharastuse pealt kohe lisaraskustega seda tegema, siis ma saan enda jaoks neid sobivaid variatsioone just kasutada, et teen seda ühe jala peal või teen ennast selle liigutusmustri näol midagi raskema. Lähme siis välja aasta teise versiooni juurde. Oleme ka teinud seda juba korra, aga nüüd siis liigud ühe jala vastu maast lahti. See on praegu tuli juurde parem jalg. Ja liigub vasaku jala eest läbi ja siia vasaku jala kõrvale. Ja nüüd ma kõvendan põlemad põlve korraga ja tõmpan ennast tagasi algadelisse. Ja saapoodi teise jalaga, astud eest läbi, varvad vaatavad põlemad minu näagu samas suunas ja kõverdan jalgu, isegi võib põlve kergelt vastu maad puutuda ja tõmpan ennast tagasi. Me jääme seda 5-5. 5-5, jah. Ja kuna sa oled selle harjutusega tuttav, sa saad proovida, et kui ma ennast üles tõukan, proovin veidi seda kiiremini teha. Kui sa teed seda meiega esimest korda siin, siis leia endale sobiv rütm ise ja jälgi silverit ja proovi siis risti astuda ja ennast põlvedest kõverdada ja siis uuesti sealt ennast algadelist tagasi suruda. Ja nüüd lähme siis uuesti mati peale kõhuli maha. Ja kui enne vaid käed pulksed kõrval, siis nüüd on käed üla. Ehk siis toon käed enda üles maha, jalad on samamoodi maas. Ja nüüd tõsta enda vasakud kätt ja paremat jalga. Maast lahti ja tagasi maha. Ja uuesti vasak jalg ja parem käsi, ehk siis diagonaalselt, et vasak käsi ja parem jalg töötavad koos, ja parem käsi ja vasak jalg liiguvad koos. Teeme seda korduste peale, teeme mõlema poolega 6-8 kordust. Hakka pihta. Proovi tõsta kogu reis maast lahti. Et kui sa tõstad reie maast lahti, siis sa liigutad ka puusaliigesest. Kui sa tõid ainult sääre maast lahti, siis sa liigutad ainult põlveliigesest. Et see harjutus on kohe palju efektiivsem, kui sa tõstad ka reie maast lahti. Ja ei pea väga kõrgele viima, vaid eesmärk on nad maast lahti saada. Ja võid ju korra sealt hoida sekundi ja siis uuesti maha lasta. Iga kord, kui mõlemad käed elavad maas, korra puhka lõdast vära hetkeks ja siis uuesti pingutus. Et me tahame jälle, et sa ei oleks kogu aeg, et sa ei oleks kogu aeg pinges, vaid sa jälle teed liigutuse ära, korra puhkad ja teed uuesti liigutuse. Korra puhkad, uuesti liigutus. Et kogu aeg on see väike lõdastus moment seal sees. Kaspa, see juba tehtud. Liigumegi juba viimast seeria juurde. Selle jaoks on meil väljaastel siis, meil oli ette väljaaste, meil oli siis üle eestlise, üle maas oleva jala väljaaste, nüüd meil on maas oleva jala kõrvane. Ehk siis astud jälle maha, niimoodi, et mõlemad varvad vaatavad näo samas suunas ja nüüd selle jala, mille ma astusin, seda jalgama kõvetada. Et kui astud vasakule poole, siis vasaku jalaga astud välja. Kui läheb paremale poole, siis
parema poolse jalaga teed selle välja vastu sammu. Kas teeme seda aja peale või? Teeme seda aja peale, teeme seda 30 sekundit. Jälle siin, kui sa oled seda meiega teinud, siis saad tempot reguleerida, paneme siin käima, valmis läks. Ehk siis kui oled seda harjutust enne teinud, sellega tuttav, siis saad suruda ennast sealt välja astle sammu, tehtud sammu pealt, tugevani ja kiiremini tagasi. Kui sa teed seda esimest harjutust, esimest korda seda variatsiooni, siis jälgi, et sa astuksid sellise päris pika sammu ja läheksid jälle kõverdades põlve, siis sügavale nii alla kui lisada. Nii, viimased 5 sekundit sul veel, saad teha viimase asse ja puhk. Ekstra. Nii. Ja jäänud on meil viimane harjutus kõhuli. See on nüüd isegi kõige raskem kõhuli versioon. Aga proovi see kaasa teha. Lähed kõhuli maha, samamoodi käed paned enda üles maha. Ja nüüd siis teed üks ujumisliigutuse. Siis tõstad jala ja käed korraga taas lahti. Kätega teed sellise ringi ees ja jalgadega tood jalad siis kokku ja lahti uuesti. Kasper aitab ette, Kasper keerab meile küljega. Jalgatööd ka paremini näha. Vaata korra läbi veel, kuidas see liigutus toimub. Ja proovi reied ka maast lahti saada. Nii, lähme siis kootuste peale. Teeme seda 6-12 kordust. Ise valid. Mida tugevam oled, seda rohkem kordusi saad teha. Eesmärk ongi alati endale selline sobiv väljakutse leida. Et alati ei ole eesmärk võimalikult palju kordusi saada. Vaid juba Kaspar ennem rääkis ka, et näiteks kükki puhul, kui sa jõuad teha juba, ma ei tea, 50 kükki järjest, siis pigem äkki teed ühe jalaga kükki, siis see on sinu jaoks juba parem väljakutse. Et ka siin, kui sa jõuad seda harjutust teha, siis lähed jälle tagasi selle tavalise tõste peale ja sealt hakkad tulema. Jah, see oli päris raske harjutus ilmselt. Kaspar juba loovutas ilusti selle lause peale kaasa. Ja selleks korras ongi meil jõuosa tehtud. Aga nagu lubasime, siis veni lõpus on väike väljakutse. Näitan ise ette siis. Ja kui meile kompeks on saanud, siis püstid tõusmine meile lauses. Aga meil lauses ja võika jalgpalli väljakul ka. Kukub pikali, ootab palli ära, aga kohe on vaja püsti saada. Koosta tagasi, tuusid palli ära, pöörad ümme ja lööd tagasi selle väravasse. Ehk siis selle jaoks on vaja osata igast erinevalt asendis püstitõus. Ja see kord on meil siis sirgete jalgadega püstitõusmine. Ma võin demonstreerida praegu, mis Kaspar saab rääkida. Jah, algasend on meil siis selline lamades, et sa lamad mõtled, et sa oled seal Pirita rannas ja päike paistad. Oled selini, käed enda kõrval. Tee jälle see kõverdus, kui me harjutusena tegime, siin ülakeha kõverdus. Ja hoia kogu liigutuse värtel jalad sirgelt. Proovi üles tulla ja alla samamoodi. Aseta käed maha, proovi jälle minna pehmelt ja sinna alla vendisse tagasi. Ja see, et trenne on vaadan, siis silmele tahab ja ka kiirustada, olla kiire selle aja tegemist, et seda opeldab. Natukene enda siis tunnetuse hea olnud suhtes. Ja? Et siin saad kasutada erinevaid neid elementi, mis me täna õppisime. Et kui Silver teeb ühe korra selle veel ette aegasemalt, ehk siis alguses ta teeb istmesse tõusu ja siis ta surub ennast üles, nagu kätega võrdusest ka, võid suruma ennast küljele ja surud ennast üles ja nüüd astub ennast siis sirgeks püsti. Ja. Teeme nüüd siis võistluse ka. Võika. Neli kordust. Minuga võistlus. Neli kordust. Nii kiiresti kui saad, peab tulema alati selili täiesti ja täiesti püsti. Neli korrus, jah. Ja lõpetad siis uuesti niimoodi, et oled pikali maas. Selit ära.
nii, kasvanud keskus, jah. Pane ennast kodus ka valmis. 3, 2, 1, jalaks. Tähendad, hoiad jalad kogu ei nii, nii sirgelt kui saab. Põlves. Põlves liigutus ei toimu. Põlves sai algu ei kõverda. Nii üks on siis ilmselt tehtud. Ja 2 on kirjas, ma arvan, et sa oled oma kiirem praegu olnud. Leia see viis, kuidas sa kõige kiiremini püsti saad. Proovi katseta, tunneta. Ja viimane, et meil läheb püsti tulla ja uudistel minna pika ja asendis väga liga. Ja okei. Arvatavasti said kiiremini kui Silver. Aga kui ei saanud, siis saad seda kodus ja trennis veel proovida. Esitava see väljakutse, kui sa näed oma jalgpallitreenerit ka talle. Vaata, kas tema sellega hakkama saab. Kindlasti. Ja ka trennikaaslasele, kui lähed trenni, siis võite teha seal oma kastis igaüks. Saate proovida, kui kiiresti keegi saab 3 kordust järjest tehtud. Aga see oli meie tänane treening, kus me rääkisime siis baasharjutustest või väga levinud harjutustest, mis sa saad oma keharaskusega teha. Kuidas leida sinna variatsioone, kui see kõige laialt levinum siis harjutuse variant on siis ütleme liiga lihtne sinu jaoks või juba oled seda päris palju teinud, isegi iga võib öelda, siis kasuta neid variatsioone, leia enda jaoks see sobib väljakutse, mis jooks on raske ja proovi neid jätkusuutlikult teha ja läbi selle sa saad järjest raskemaid ja raskemaid harjutusi teha. Teen tal aplaus, väga tubli olid! Ja kohtumiseni kui ikka järgmisel esmaspäeval. Olen tubli!